Shalom saudara, renungan kita pada hari ini bertajuk Rahab. Dalam Yesua 2 ayat 4 dan 5 menyatakan, akan tetapi perempuan itu membawa dua orang itu dan menyembunyikan mereka. Dia berkata, ya, memang mereka itu datang kepadaku, tetapi aku tidak tahu dari mana asalnya mereka. Pada waktu hari sudah gelap, kira-kira menjelang waktu pintu gerbang ditutup, mereka itu pergi. Aku tidak tahu kemana mereka pergi. Segeralah kejar mereka, tentu kamu dapat menyusul mereka. Dua pengintip yang Yesua hantar ke Yeriko sebelum menaklukinya datang pada waktu malam. Mereka mencari tempat perlindungan di rumah Rahab. Rahab adalah seorang pelacur. Di sini mereka percaya bahwa mereka tidak akan kelihatan ketara karena Rahab mengaluk-alukkan sesiapa sahaja ke rumahnya. Itu adalah pekerjaannya. Mengapa Rahab membuka rumahnya kepada musuh orangnya? Ini adalah karena pengaruh Roh Kudus. Bagaimanapun, pemberi maklumat raja mengetahui tentang pengintip-pengintip itu karena tanda-tanda kisah yang didengar, bahasa, pakaian, dan ciri-ciri, dan memberitahu raja mengenainya. Raja itu mengarahkan askarnya untuk membawa pengintip-pengintip itu kepada pihak berkuasa. Untuk menyelamatkan nyawa pengintip-pengintip itu, Rahab berbohong. Tindakan ini melahirkan perbincangan sejak dahulu lagi. Adakah wajar untuk berbohong? Mengapa Tuhan tidak menghukumnya? Adakah Alkitab membenarkan pembohongan atau apa-apa jenis dosa demi umat Tuhan? Rahab mengetahui tentang Tuhan Israel dan perbuatannya yang menakjubkan di Mesir dan di timur sungai Yordan dalam Yesua 2 ayat 8 hingga 13. Namun, dia tidak mempunyai seluruh pengetahuan tentang terang cahaya Tuhan. Bandingkan dalam Roma 2 ayat 12. Baginya, berbohong adalah satu-satunya cara untuk menyelamatkan utusan Tuhan. Ini serupa dengan masa ketika kita tidak mengetahui tentang Sabat dan gagal memeliharanya. Adakah kita berdosa? Kisah Rahab adalah suatu kisah dalam Alkitab, bukan pengesahan untuk berbohong. Ia adalah kisah di mana kita boleh belajar tentang kesabaran Tuhan terhadap orang berdosa, tidak mahu seorang pun binasa dan dia ingin semuanya bertobat. Dalam 2 Petrus 3 ayat 9. Itulah yang dilakukan Rahab. Dia bertobat dan menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Sebagai balasan, dia dan keluarganya telah diselamatkan. Lebih daripada itu, Rahab diberi penghormatan untuk menjadi nenek moyang kepada Kristus. Dalam Matius 1 ayat 5. Kita mungkin seperti Rahab, seorang pendosa, tetapi kasih Allah meliputi kita. Jika kita mengaku dosa kita, Dia akan mengampuni kita. Dalam 1 Yohanes 1 ayat 9. Demikianlah renungan kita pada hari ini. Tuhan memberkati.